kaitor bonono subana buino hamjak ma tongkhe kaitor bonono hamjak na buino khairok ma tongkhe kaitor bonono khairok na buino Jisu sawhai hanai hamyani ago sunai ro kaitoni hawa boro habanta mangala Jisu sawhai hanai hamyani ago sunai ro kaitoni hawa boro habanta mangala borok ni man thai kurui kha borok ni soka borok ne man thai kurui kha borok ni sokat bokurui kha buino subama tongkhe kaitor bonono subana buino hamjak ma tongkhe kaitor bonono hamjak na buino khairok ma tongkhe kaitor bonono khairok na buino rma tongkhe kaitor bonono rna Jisu sawhai hanai kahamni ago sunai ro kaitoni hawa boro ni banta tongo Jisu sawhai hanai kahamni ago sunai ro kaitoni hawa boro ni banta tongo borok ni tong thai tongo borok ni sokat
Tamani pakai ojaga temen lo, ojaga dokter. Kau itu sorong kena ojaga temen ni, apa filmnya? Apa boleh susah sama ya? Sini norok no jadi kena cam kau tu mana? Bahaya matang kau berong cam kau mana ni? Tahu ni bukan dia pun orang orang mana? Aku jangan panggil ni orang pasal mana? Ini panggil masih potong. Nini mungsai? Nini mungsam mo? Kamu kai saja nih, kamu kai. Bahkan dong, rapor bahkan.